Yung MMR. Tayo isang buwan pa pre, chill lang kayo. Enjoy lang muna. Enjoy lang muna boy. Marami pa mangyayari dyan. Marami pa mag-aaway dyan eh. Kaya ako. Marami pa mag-aaway dyan boy. O Macro boy, alam nyo na yung kung saan tayo bis. Hindi ko na kailangan ulit-ulitin yan. Sana, sana iba, sana iba. Ito lang, kulang Ay, pa si to. Bubo ko, katabi mo. Hindi si ano yan, si Kid yan. Hindi, may isa pa. Hindi naman nag-accept si yan eh, si Kid eh. Wala ba natin? Tanga na, Eos. Nandito Oo, burak. kaya. Hindi, okay lang. Yan yung asawa natin, no? Okay, dito lang, wait lang. Boy, Sino pa isa? Puno tayo ah. Si isa natin. dito ba kayo? Wala Makaro nga, siguro. makaro nga, makaro, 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 makaro. Makaro, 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 makaro. Sana. Tanda ka na. BA mo. Hindi lang, gusto- reso lang. Wala, hindi yan, hindi yan, hindi yan, hindi yan. Ma'am BA ka, poking ina mo, wala kaming pakialam. Tara, makaro. Sabi ko nga, sayang, walang slot. Sali ka sana. Sa green kami ah. Sa green kami ah. Next ah, sa green kami ah. Dito lang, dito lang, dito lang. PM mo na lang ako, Nix, para may scoutan mo rin sila, bis. Eh, atras, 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 baba, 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 tulay, baba, tulay, baba, tulay. Baba, Patch ka tulay, dyan, baba, boy. tulay, baba, tulay. Ha? Meron, meron, meron. Patch ka, Makro, makro. mag-patch. Meron, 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 meron. Makro, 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 makro. Makro, Ayun na, makro, makro. Gago, Sa bago git, natin. tara, balik, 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 balik. Sa gitna, maraming ano, multo ah. Nix. Pag PF. maganda, pag So, ano, ready. Atras, atras, ready combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. IC boy, atras na Maki, atras na Maki. Isa pa, ready. Combo. Ay, nasa taas yung combo. Gigi, Up. gigi. Iko. Wala na. Takbo mo na, takbo mo na. Mali, mali, mali. Akin, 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 akin. Mali natin. Magkalayo kayong dad eh. Putang ina na. Reso pa ako. Ba't ganun Reso. nagbabag? Na-on Nagbabag yan. On Uncheck, off mo ulit yan. Uncheck mo yan. Ito ako sa taas. Sige, dito lang, dito lang. Isa lang mag-image ha, isa lang mag-image. Tara, abol nga, abol nga, abol nga, abol nga. Ay, gago si Kid, sa green yata pumasok. Kid, wala tayong unli Kid. Antayan tayo, bes. Uncheck. Pag nareso kayo, opreso kayo, bes, opreso kayo. Wait lang pre, wala tayong BL, chill lang tayo. Balik muna tayo, base boys, sunduin natin to. May isa pa tayong image eh. Next, pwede ka pumunta sa base sticks ha. Jer, sanayin mo kay command mo ng slow muna. Jer, wag na one. Eh, sige, tara. Tara. Sige, Mas sige, wala, sige. mag-kissing range Right na. ha. Right. Ito, ready slow. Up. Ready, combo. Up. Putang ina mo, naka-acue na yata sila. Ito bagos gago. Mga naka-acue na yata. Walang nakabihis sa atin, pre. Di, OA naman nila. Aki yung kanina nga. Inubos natin yan. Wait May lang. naka-forward talaga. Bantayan tayo doon. Oo. Sige. Atras mo na. Kaya natin Muna, yun. si Gio. Okay, dito lang. Tara, Makro. Sige, laro lang, boy. Laro natin. Tara, Makro. Tara. Emits, ha. Tara, kaliwa. Kaya natin. Okay, laro natin, pre. Oh, diretso to, pre, ha. Klaseng pa dun, ha. Diretso to. Papunta doon yung Reapers, pre. Ito, nakatulala already. Slow. Sige, diretso, slow. Up. Sa EPS muna. Ready. One. Up. Talia. Tagos, ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. IC. Atras. Ready. One. Up. Yung ano, yaw. Atras. Dito lang. Ito yung Laxus, oh. Nareso. Atras. Dito lang. Ano lang. Filter lang. Ready. Combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. Gago ba kayo? IC boy, ha. IC pa. Ready. Combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. IC after chain. IC si Gio pa. Ready combo. Up. Ready. One. Up. Tawag ina nyo. Gago ba kayo? Ano lang boy. Filter lang tayo. Compress. ILS kayo boy. Makro. Dito lang. Nandito kami Nix ha. Marami kami dito. Makapal kami dito. Tutulak abulin ka nyan. Makro. Balik tayo. Naka-record ba kayo, boy? Oh, nakarecord na ka, bes. Kitang-kita yun paano sila inubos. Ito, ready. One. Up. Atras ha. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up.
Sayang, Jer. Atras. Sorry. Sige, ready combo. Up. Wala na. Ikaw na lang eh. Ako na lang ba? Yun, Jer. O, takbo na ako. No, no. Dad. Sorry. Yung run, pre. Sorry. Tangin Ito sabi ko mo. na lang. Sige. Next time. Isa pa. Mali. Kasi pre, wag Napatay natin. Hindi naman natin Sige, natay. sige. yung one kasi, Jer, madaming ang tinatamaan pag malalapit. Pero pagka long range yan, slow talaga, pre. Ah, Wala ka sa... sayang. Nabigla compress. Sigil. Nabigla boy. Akin. Kaliwa. Nasa ano eh. Boy, cham, boy. Makarong. Kuha ko yung combo niya ito. Slow up. Atras. Takbo. Baka palyabulin tayo niyan, boy. May slow kayo niyang stick, boy. May slow kayo niyan. Sige, liko na yung napain na si Madam Hilda. Okay na yan. Takbo tayo. Habol na lang yan si Madam. Baba tayo, ha. Baba tayo, bes, ha. Baba tayo. Sa atin nahabol yan, pre. Sa atin nahabol yan. Balik yung +9. Okay, dito lang. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Makro. Hindi naman makakill yung ano doon, yung Stig, oh. Tingnan mo yung kills. Tayo nandun. Tama siya doon. Ito, angat to. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Angat, ha. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Galaw, Up. boy. Sige, nakagalaw, pre. Sige, reset. Okay lang yan. Sino nga patay ko? Ate, hati yung damage, pre. Okay, base. Bilang, okay lang yan. Chill lang. Kailangan mag-sync tayong tatlo kasi pag slow. Ah. Compress. Makro. Galaw dito. Dito yung mga FPS natin, ah. Ito lang. Sige, nagbabab to FPS natin, boy. Huwag kayong masyado kasi malikot. Easy nyo daw, pre. Pasis nga kami, bes. Tayo namang Pasis kami. Tara, 3, tara, makro. Kanan. Nix, sa base namin yung mga zombie, Nix. Try mong pumunta sa base. Daming zombie doon. O kaya dito sa pula. Wag yan, ha. Wag yan. Nandyan, ha. Dito lang. O, atras, ha. Atras. Sa harap yan, pre. Maniwala kayo sa akin, pre. Compress. Press lang, dito lang. Harap yan. Makro. natin kasi. Ayan, dito lang. O, O, dito. Ay, si Pogi, o. Chain. 1. Up. Atras, ha. After 1, ha. Atras. Baba. Baba, habol yan, pre. Wala. Yung mapapaiwan, pre, may slow, makikliban lang yun nasa amin, pre. Makro lang, boy. Makro lang. Command ba sila? One command yan. One command yan. Pero may makalat dyan, no? Tara. 3, tara. Angat. Sumasabay lang yan sila, boy. Tara dito sa base. One command yan, boy. Okay nga yun, eh. Hindi gano'ng makakill yung ano, eh. Tara, makro. Hindi, base nila yan, boy. Base ba sila yan? Base nila yan. Kasi tinauhan, eh. Gago tong mga to. Makro, boy. Yung mga kasama rin natin sa PSG, puro zombie nga din. Makro. Saan niya, Madam Hilda? Pag-ring nga tayo, pre. Ikot-ikot lang tayo. Pero inutang, ilan to? Puro kupal. Okay, yan. Image ko yan. Compress. Bitin na pala. Pasok ang Madam Hilda. Dito lang, wait lang, baby. Okay, MH ka na lang, Madam Hilda. MH ka na lang. Nag-MH sa si baby. Ano ba tayo? Easy ko lang. Sandali, huy. Sige lang. Time ko kayo dito. Teka, easy ko Lang. Ito, yung salbayo. Sa kanan. Ito, tara. Atras ka, Nix. Ready. 1, up. Atras ka, Nix. Maikliban ka, Nix. Ready, chain. Up. Reso mo na lang sila. Ready, slow. Up. Think nyo, pre. Ready, combo. Up. Taong ina mo, ha. Reso mo na lang, Nix. Reso mo na lang. Makro na. Ito pa yung Laxus, ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Makro. Ready, slow. Up. Taong ina, hindi. Ay, mag-sync ka. Okay, reso ka na lang, Nix. Dito lang. Makro lang. Compress. Dali. Compress, dikit ka agad, Emits, ha. Gagalaw. Tara. Okay, pala ka na dyan, Nix. Kanan tayo, pre. Kanan.
LS LS, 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 LS. S kayo, pero LS kayo, LS kayo. LS, tara, 3, 2, 1, tara. Makro. Baba. 1, up. Bobo. Baba. Emits compress mo na ba yung remits dito? Baby, emits mo dito, ikaw may emits Pitik mo. Sige rin sa'yo. Shit, man. Dala mo na ba 3 to, tara, makro. Okay, makro. Ito, 1, up. Taas, angat sa taas. Chain up. Laxus atras na, baba na, baba na, baba na, baba na, baba na, makapal yan. Baba na, baba na, baba na. Tangina damage tong Stick Boy. Atras, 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 atras. Reapers lang yan, Jer, ha? Reapers lang Tara, yan. harap, harap, ready combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, IC boy. IC after chain, sa pa, ready combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, may kasing pa ba ako? Oo, ako. IC boy, isa pa, ready combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, saan kayo? Diyan pa ba kayo? Sige. Ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up. IC boy, itong card nga boy. Isa pa, ready, combo. Slow ko lang combo. Up. Advance nyo pre. Ready. Tangina mo, makulit ka. Chain up. Ito, Gio. Ito, walang tagusan dyan boy. Ito, ready. 1. Up. Hello. Ina kayo, makulit kayo Sa likod mo yun, Compress, diretso yung compress. card. Jer, diretso yung card. Okay, sige, trouble natin pre. Tara, 3, 2, trouble natin. Pre, Nawala. slow mo pre Slow sa ako mo. Tara, umangat na. Ito. Tayo, Baba. Atras, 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 atras. Babawi, atras. Takbo lang takbo lang boy. Hindi aabot sa atin yan, bis. Takbo lang, pa-base natin, pre. Takbo lang, pa-base natin. Tadya kami dyan, bis, yung mga namatay, Nasa base yung BL natin, pre. Kalma lang. Kalma lang. Ika laban ba dyan? Dito. Buto pa si Kitty, sumalubong yun. Dito lang. Emisan nyo to, Emisan nyo to. Tara, 3, kanan tayo, Easy daw. Ito lang, makro lang boy. Huwag kasi kayo munang gumalaw. Makro, atras. kami, ayan, katabi Makro, mo. Paano ka di makro. gagalaw? Naka-BA na rin ako Mag-BA siya na mag-BA. Tapakailan mo sa kanya. Kaya mo yun boy, di man tayo babangga Meron dyan, sa left. Kailangan, dito lang. Baba. Sana yung sila Mart Makro. Makro, ito, ready. 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Ito, makro. Kasi ano yan, si Nix yan Ayun, Payton pala. Kalaban pala to. Dito lang, MX tayo pre Huwag masyado malikot pre para makapitik yung EPS. Tara, makro. Kanan ito, chain. Up. Layo na kami. Yun sa akin lagi. Makro. Likuran kami. Aray mo. Sino? Makro ta. Nalikuran sila boy. Tara, pabase tayo. Balik tayo. Wait tayo. Ay, Gray, ano ba? Putang ina, DC na naman ako. naglag ka boy. Okay, base tayo. Galaw kayo pre, madidisi kayo. Galaw baby, galaw. Madidisi ka. Compress. Tara, kaliwa. Kaliwa, makro. Makro lang. Huwag nyo lang intindihin, yaman mo kahit ma-BA kayo pre. Huwag nyo intindihin yung nang-BBA sa atin boy. Hindi natin maawat yan kasi kakampi natin Yan nyo lang. Hindi problemahin yan boy. Bawas lang kayo. Ano yung may pag-arutan dyan. Dito lang. Compress. MH. Okay. Ito natin si baby. Balik tayo green. Wait lang. Pasok ka green. Wait lang. Pasok ka green. Tingnan namin dito. Yung ina mo, mauumay ka boy. Wala akong pakialam sa nararamdaman mo. Magsawa ka dyan. Tara, emisa niya. Tara, makro. Makro. Okay, makro lang. Okay, tawid kabila.
Okay, sunod lang sa macro base. Nagso-zombie mode, oh. Okay, dito lang. Dito lang, dito lang, may miss tayo. Kaya mo pa igagala lang natin na igagala 'tong tanga na 'to. Tara, 3. MH kaagad bes. Tara macro. Sige, ikot lang, boy, ikot lang. Ikot lang boy. Okey lang 'yan. Macro, baba, baba, sige baba, baba. Sige, LS muna ulit dito boy, LS muna, MH tayo dito, kanan kaliwa, macro maumay din 'yan. Sige, eto ready 1, up. Di kay Dio na lang, kay Dio. Loko lang 'to, loko lang 'yan, ready chain. Up, abot na. Ayun, abot Gago eh. ba't nagmi-miss? Ready 1, up. Abot na 'yan Pag-usapan pre. natin Patay na 'yan, pag-usapan. macro. Yung macro lang. Dito lang, ikot yung camera niyo, compress. MS ka baby. Macro, tara galaw. Pabis nila, tara, pasok. 'To kaliwa, ready 1, up. Slow mo 'to si Judo. Slow niyo lang, atras. Okey na 'yan, takbo, bulin tayo niyan pre. Takbo. Baby ba't ba laging napakalayo mo? Ano bang pinagagawa mo sa sarili mo? Tignan mo nagcha-chat ka pa, hindi ang tagal ng hintuan natin, oh, MS lang Sali mo lagi bibitaw. party yan, Jer. Mag-MH sabay pa tayo, 'di ba madamay pa tayo. Sali mo para may image din sa'yo. Mag-focus ka na lang, 'wag ka na mang-answer. 'To atras boy, habol tayo niyan. Sali mo yung party yan, yung ano. Ayaw nga, dine-decline nga boy. Tangina niya, ayun yun naman. Hindi siya mahirapan mag-BA, pindutin niya lang. Oh, macro. Balik. Macro. Ito tulala 'to dito pre. Ready slow up. Atras, naka-BA tayo pre. Atras, dali. Aray ko. In-answer kayo sa'kin, ito. Ang gago, malas naman. Ang ina mo, ipit. Yeah. Malas boy. Buhay pa ako. Nabuhay ka, nasaan ka? Akin to Pumasok ka na ka nanay. Sa ano number mo? 3? Saan ka? Sa base natin. Tara, macro, naligaw yung gago hindi nagpakamatay, tanga-tanga. Tara, MH, tara, kanan, takbo agad boy. Galaw agad base. Sige macro, sige hindi tayo naka-BA, kakabuhay lang natin macro. Macro lang. Tara, ready combo. Up. Ready 1. Up. Ready. Chain. Up. IC boy, isa pa, ready. Combo. Up sa gitna boy. Ready. Wala ka na kasing bis. Wala ka na kasing. Takbo nyo, Madam Hilda, takbo nyo, alalayan mo na lang yung baby. Pasok kayo dito kung ano to. Wait lang boy. Apak lang tayo red, sabay-sabay tayo pre. Apak lang, dali. Dito na mag-bobs. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok, red, 8. 7, tangina mo, pabak talaga. 4, 3, laban na lang to 2, 1, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, IC boy, IC, isa pa, ready. Gitna, combo. Up, layo-layo kayo pre. Ready, 1. Up, ready, chain. Up, isa pa, gitna, IC boy, pa kayong dalawa, dikit lang, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up. Wala na. Sige, base lang. Okay lang. Nakuha niyo naman yun eh. Base lang. Tayo tayo, pero nabihis binahin akong bro. Gagi. Kaliwat kanan gitna kayo nila 80. Sayang. Okay, MH agad base. Tara, kanan tayo. Okay, kanan, diretso. Ready, slow up. Ready, combo. Up. Ready. 1.
Up. Ready. Chain. Up. Okay, ito kay JB, oh. IC boy, isa pa, ready, 1. Ito, oh. Ito, kay cripple ko lang boy. Ready, 1, up. Macro. Ito pa, oh, nareso. Ito pa, pork chop, oh. Ready, chain, up. Dito. Ready, 1, up. Ready. DOD. Up. Wala na. Ano, miss tayo. BA kayo? BA ako ah. Wala akong BA, hindi ako na-BA. Ito, ready, chain, up. Macro. Torpol. Atras. Marami. Maikliban tayo. Yung cutie, paunahin nyo muna yan. Puta, mag-suicide na siya. Tara. Ito, ready, chain, up. Ready, Okay. combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. IC boy, isa pa. Ready, combo. Up. Badoy. Wala na pala. Takbo muna sa base. Okay, mali ka ng tinakbo, matabilda. Sige, base tayo. Base tayo. Okay, base. Andito pala sila sa kanan, no? Salubungin nga natin, base. Nabuhay sila. Okay, compress lang. Wait lang, baby. Sabay-sabay para isahan. Hindi na dodoble. Tara. Pitik mo na image mo. Wala pa rin Pasi-extribute na rin kami, ah. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Diretso. Macro. Okay, macro lang. Macro lang. Tara, baba. Di makapatay yung chaos, ano? Macro. Nagbuwan sila dun eh. Dito lang. Dito lang. Tara, 3. Image kagad isa. Tara, 3, 2, tara, kanan. Okay, kinig lang, pre. Kanan. Okay, macro. Pasok tayo sa base nila, base. Base natin yan ata eh. Base nila to. Atras. Kabubuhay lang yan. Macro lang, dito lang. Utang ina mo, may mga tanga sumusunod sa atin, boy. Tara, macro, boy. Elis na kayo, boy. Tara, macro. Tara, pag-green tayo, boy. Pag-green. Diretsa. May macro. Macro lang. Dito lang, ah. Dito lang. Ay, yung kado. Loko nga to, boy. Atras. Marami, boy. Harap yan. Marami tayong kadikit, oh. Tigiliban tayo, pre. Macro lang. Gilid lang. Dito kayo sa gilid. Ready. Tara, sunod natin. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay, dito lang. IC boy, ha. After chain na IC, isa pa. Ready, 1. Up. Patayan, bis. Ready, chain. Up. Atras. Ready, combo. Up. Dito lang sa likod. Ito, hindi mo. Bago reso. Atras, macro. Yan yun na yan. Tara, dito lang. 3, 2, 1, tara, macro. Iwasan nyo dyan, pre. Iwasan dyan. Tanga na, dumidikit sa atin yung mga tanga, oh. Gusto yung mga harap sa sink, boy. Tangina mo, hindi kaya ng utak nyo to, pre. Gusto nakakaharap yung ano, eh, no? Yung Maisky. Ayaw lang magsabi, no? Gusto na sumama, boy. Dito lang. Ayun o, PF Jer, PF. Okay, kalma lang. Hintayin tayo. 3, 2, tara, pa-PF tayo, boy. Ready. Slow. Likod nyo, ah. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. IC, boy. IC. Sayang, gago. Dalawa lang kami ni Maki nag-chain. Yung likod. Ay, nag-slow. Gago, oo nga eh. Kaya nga. Tangina si Kitty, uminto sa likod ng putik. Lala. Pinilit kasi na ipit ako dun sa dito sa kabila. Sayang. Wala ka pala sa harap doon. Ubus sana yun, bo. Ako tulog sa amin, no? Oo Kapos nga. lang sabi ni Maki. Sorry. Ikot ako, Okay, dito lang. Okay lang yun. Sige, MS tayo. Tara, 3 talaga lang. Isa pang gano'n. Okay lang yun. Tulog sa akin. Ayun, ready, 1. Up. Okay, tagos. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Putang ina mo, napakarami, pre. Okay, takbo na. Tangina mo, may kasabay palang Reapers dun. Ayan, tulog. Tangina mo, sila na kinabang, pre. Ubus.
Tangin ng Dito lang. compression to, boy. Nakaka-bad trip. Gago pag bagong recon ka, uncheck mo tas check mo ulit. Gano'n yan. Bobo 'tong Ranidip, eh. Tara makro boy, makro. Emits, ah. Tara 3, 2, 1, tara galaw. Galaw. Tara pa-portal tayo. Ito, ready slow. Slow, up. Teka, layo ka Nix, ready combo. Up. Ready, chain. Oo, dito. Ito, Sa chain. ano, upper tuloy Up. pare. Sige lang. Kinig lang sa macro muna, boy. Ano? Macro, angat. Makinig muna, pre. Ang Nakikinig dami eh. kasing nagko-comment, boy. Ito, Nire-report ko lang, gago ka ba? nakikinig nga sila, boy. Macro. Okay, kasalanan nila yun, tanga. Macro. Yan yung boy. Makapal na yan. Nandiyan na yung ano, eh. Yan mo yan sila. Baba na. Yan yung si Pogi. Gago ng BA pa si Pogi. Putang ina mo, Pogi. Tara, balik tayo, pre. Balik tayo, lower talay. Lower talay. Lower lang. Naliligaw sila, eh, oh. Ito, ready chain. Up. Tanga, sa amin ka. Ito, wag yan. Yung lead, ready ban. Up. Alis ka, Nix. Makikliba ka ng ano, guardian. Dito lang, pre. Dito lang. Tara, balik tayo, boy. Balik tayo. Habol mo ba kami, boy? Dito lang tayo. Ayun na yung so. Halika na, habulin mo na kami. Ano, Makro? Ayaw niya na, boy. Ayaw na tayo habulin. Makro lang. Sige, makro lang. Atras. Balik, pre. Balik. Baba tayo. Hindi makakabol yan. Baba. Tara, dito natin, palagan. Okay, buka, boy. Walang gigit na. Buka. Wala. Hindi mo baba, di ba? Di ba? Dito papalag kami dito, boy. Angat. Baba. Sa baba tayo papalag, ha. Tara, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Putang ina mo, sayang. Sayang, pre. Sa baba ka lang din. Ay, tang ina mo, nareso ko, boy. O, di ba ikaw pa yung nag-advise? Check ka yun dyan, eh. Hindi, ba't ganun? Hindi naman ako nare-reso kanina. Hindi ako, tang ina mo. Base natin, boy, baliktad. Dito lang. Ko, hindi ko. Anong kulay ba to? Wait lang. Dito lang sa bakal. Papuntang green yung ano, yung chaos. Sige lang, wait lang. Bakal, red. Apak tayo, red, bes. Apak lang, ha. Apak lang, mag-MS na yung may MS dito, bes, ha. MS tayo dito, sunduin natin isa. Tara, CS rebit naman ako, pre. Baka naman. Pakailang. Late na buhay. 3, 2, 1, tara, pasok. Makro. Tingin makro agad, bes. Nag-buffs na tayo dyan, boy. Magbabuffs pa kayo dyan. Palala na yan, boy. Tagal na natin nakaapak. Tara, makro. MS nyo tayo isa. MS nyo tayo sinunod natin, pre. Yun! Nakakuha mo rin. Tara, makro. Baba tayo, bes. Diretso. Nasa green yung chaos, pre. Go slow. LS tayo, pre, ha. LS tayo. Tara, 3, 2, 1, tara, bante. Bante. Okay, magka-classic dito. Ready, slow. Wala na to, slow. Wag. Ito yung lino, ready. Chain. Up. Ready, 1. Up. Salin lang tutok, ha. Oh, nice one. Okay na yan, boy. Tayo din nahabol yung FS namin. Gago, nilalandi si Nixie. Bababa tayo, boy. Makro. Baba tayo. Up. Gago. Wala. Nakaharap na, boy. Makro lang. Compress mo na dito. Hinto, ha. Hinto. Sige, pitik mo, baby. Tara, makro. Galaw. Ikot tayo. Ikaw dyan. Tangina, chaos yun, eh. Kawawa tayo dun. Pero, dami nun, boy. Dami nagto-tornado kick dun, makro, bis. Makro. Kailangan mabigla natin, eh. Kanan. Okay, diretso. Ito, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy. Ito, pababa. Ay, gago. IC. Wag yan, boy. Yan din. Bakro. Slow ko nga to, boy. Cripple ko nga to, boy. Layo ka, Nix. Ready, 1. Up. Lang. Patay na yan, boy. Patay na yan. Hindi siya abutin yan.
Alam din niya si ano. Ewan ko ba't inahabol lang BA yung epis natin, makro. Kinikeyesan yata boy. Ito, ready, 1, up, ready, combo, up sa gitna, ready, chain, up, IC boy, atras, diskarte. Wala. Sino DC sa party? Nawala si Kid. Dami pala dun, akin. Okay, dito lang, base tayo. Sino buhay? Marami dyan, dad? Walang tao. Apak rin. Dali, galaw na muna, pre. Galaw na muna. Apak rin. Dali, 3, 2, 1, pasok. Kapasok 8. din nila. MH. Gago. 7. 6. Sige, palagan natin. 5. 4. Angat lang ah. 3, 2, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. IC after chain. Sa pa ready. Combo. Up. Ina mo, dami na pre. Nawala ba si baby? Wait nga. Nasaan ba siya? Gago, nandun pa pala siya, bis. Nasa gitna. Kaya pala wala tayong MH. Wait lang. Baby, uwi mo na yan. Paki naman, please. Please lang. Ito lang, boy. Baba. Oh, compress. Ito lang, wait lang. Pauwi pa lang yung isa, boy. Kailangan kasi kukuman ko pa yung gagawin eh. Hirap eh. Understood naman na siguro yan eh. Wala ka nang susupport. Atras. Tara, ready. 1. Okay, dito lang. Tayo natin. Tara. Dive. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Atras after combo. Takbo nyo muna, base. Okay, atras. Ng kapal na ba? Nabot na tayo. Okay, base ulit. Base ulit. Ano, ito yung build natin. Tara, ikot tayo. Tara, macro. May MH isa. Baby, may MH ka. Wala si Madam Hilda. Nagmamakro. Wala ka rin. Fuck. Antay tayo, base. Tara, 3. Tara ka na. Meron na. Kanan lang, pre. Kanan lang. Ito, JB already. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Kay JB, chain. Up. Kay JB, Y. Ready, 1. Up. Okay, pakaliban nyo, boy. Ready, combo. Up. Patay ka na, boy. Ready. Chain. Up. Si Pogi, oh. Okay, makro. Okay na yun. Tara, babalik tayo, pre. Babalik tayo. Compress. Dikit na kagad sa party. Hindi sa party ng iba. Tara, makro, boy. Baba tayo, pre. Baba tayo. Kaliwa. Kala siguro si baby may gamit. Ito, 1. Up. Ay, atras. Sorry. Atras, takbo nyo na muna, boy. Putang ina mo, may chaos. Kala ko reverse lang. Slow, Jer. Oo, slow nga rin sana sasabihin ko, boy. Mali. Ina ka. Mali. Tao lang. Yung naka plus 9 umiiyak na din. Bakit umiyak? Ewan ko. Kung macro lang, nabasa ka lang sa general chat. Tara, galaw. Tara. Sabayan nga natin pakaliwa, pre. Lalabas kaya yan. Okay, palabas pa lang sila, macro. Macro, ito, ready, 1 up. Ready, combo. Up kay Juda. Ready. Ina mo, hindi namatay. Macro. Dito natin abangan sa baba. Ina angatin yung abay. Tara, angat. Ready, combo. Up. Ina mo, makulit ka. Muling ka namin, boy. Dito lang. Ito, baba, yung episode. Wala na. Ubus na. Tara, macro. Macro, babalik yung Nimrod, boy. Macro. Ito, ready, slow. Up. Ready, 1. Dito, macro. Tara. Pasok. Kana. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Ubus to, boy, ha. Yung bensa. Dito lang, macro ko. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Gusto, boy. IC, boy. Isa pa. Repeatan. Ready. Combo. Slow ko muna.
Slow ko muna, advance nyo, ready, combo, up, patay na yun bis. Atras after combo, atras, ayun nakatagos na yung reapers. Tara, 3, 2, 1, tara macro, tulala to boy, ready, slow. Pumasok, pasok. Putang ina mo sa kabilang macro, balik sa kabilang butas boy. Kabilang butas pala, putang ina. Macro lang. Pumunta yun, putang ina. Bumaba. Gago reapers yun. Dito lang, ito. Dito lang. Emis muna tayo. Maabot natin yan. Tara, 3 to, tara mga cut. Ready, slow. Up. Piyoto. Ready, 1. Ano mo? Macro. Nag-temper. Ready, 1. Up. Bumalik. Tara, angat muna pre. Angat. Angat ha, pinanggalingan. Tara, filter natin dito, boy. Wag na. Langanin, boy. Harap lahat, bis. Wag na. Papasok lahat, boy. Kala ko, konti lang habol, eh. Okay, dito lang, boy. Pabis natin. Habol yan, ha. Sige, mamaya, dire-diretso lang. Wala may namin to. Baba. Wala nang hinto, boy. Wala maya na kayo mag-base. Mahaba pa yan. Baba. Baba lang. Dito tayo mag-MH. Dito na mag-MH. MH na. Tara, macro. Macro. Sige, macro ko lang. Eto, atras. Pabangga muna natin sa, ano, sa Nimrod. Sige, takbo lang, ha. Takbo lang. Takbo lang, boy. Takbo lang. Sige, takbo lang, pre. Eto, ready combo. Up. Ready. 1. Up. Putang ina mo. Kakatakbo natin, bis. Tangina kasi nabi tayo nun, so. Bobo talaga. Base. Base. Sino si Kid? Tangina si Kid, nagagala din, Kid. Tara, kaliwa tayo, sunduin natin yan, pre. Ito, ready, slow up. Trust. Pasok, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, pasok. Ready, 1. Up. Tangin, ipit. Trust, ready, combo. Atras na. Wala na tayo, boy. Atras na, ready. Combo. Wag na. Tayo natin sila. Wala nga din. Ganda sa tira balik natin dun, oh. BA ako eh. Tangin nun. Oo, nabihingi nga rin ako, boy. Ayun, ready, 1. Wag. Wait lang, tingnan natin yung BL natin, pre. Kapapatay pa lang. Ayun o. Ito, ready, 1. Up. Gago. Patay ka. Ready, chain up. Atras. Ready, isa pa. Ready, slow. Up. Wag. Ready. Okay, labas dito. Makaro. Hey, kami laro nyo. Makakapatay ba kayo marami? Hindi kayo makakapatay ng marami, base. Ito lang. Tara, cut. Tara. Habol. Ready, slow. Up. Ba't may nag-IC? Ready, 1. Up. Ready, chain. Atras na. Umarap na ulit, boy. Reported na. Okay, takbo lang. Ganyan lang, boy. Gagawin lang din natin sila. Takbo ulit sa base. Takbo lang. Ready, 1. Up. Ayun, overextend, oh. Atras, ready, chain up. Okay, sync nyo, boy. Sync nyo, base. Huwag kayo mataratawag, skill, pre. Ganun lang, atakin ulit natin, ha. Compress, wait lang. Wala pa yung chambi, pre. Wait lang. Pa-emis nga, isa pa, pre. Pa-emis pa, isa pa. CD, wait lang, CD yata emis. Nai-emis ka na ba? Wala pa emis yung isa, eh. Wait lang. Hindi natin makakat yun. Dito lang. Galaw-galaw lang kayo, boy. Nakawalk lang ako, pre, oh. Dito lang ako. Makro. Wala pa rin mag-emis. Makro. Kalma lang. Wala kasi may iwan. Wala naman kaming kasing. Kalma lang kayo. Ipis nga kayo, eh. Paano makakatakboy walang MH yung kasama? Aba. Compress lang.
Rest lang. Rest lang, Macro, macro. Lipat tayo kabila. Kabila. Wala yatang gaanong Moltonix. Ito, ready. Yung QX, ready slow. Up. Macro. Macro. Ito, ready 1. Up. Tangina, naka-dual galaw ka, kid, Hanip ka, Ready. LS muna, LS muna, LS muna. LS muna, LS muna, LS muna. Macro, macro, macro. Ayun, reso mo yung grind, Nix. Dapat pala sa'yo na lang namin binigay, no? Wala tayong image, pre. Wala tayong image. Wait lang. Balik tayo. Wait lang. Kaya kayo nagkakasabay, baby. Di mo tinitingnan, eh. Pa-imisan nga ako kay, kay Bugok. Ay, yung kay Raydin. Ito sige. Macro. Natin si Jer. Sino yan? Sino ba yan nandyan? Sa upper. Sino nandyan? Kalaban. Ayun, Ready. Ay, hindi ko yung ready. Slow up. Nice one. Patayin niyo, boy. Baba. Ready, one up. Bihin nyo kaya. Ready. Triple ko. Ready. Combo. Up. Ayun na sila Arlo, boy. Macro, Ayun. macro ko muna, boy. Harap yan. Dito lang. Dito lang. Manton, Tara. 3, 2, go. Kaliwa. To. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Angat. Maki. Angat. Naliligaw yung mga FS natin, eh. Wala na. Tara, combo. Up. Ready, chain up. Tangina mo, patay pa kayo. Ready. Tago, Maki. Wala, sayang. Apreso. Nawala pala si baby. Puta. Kala niyo, boy. Wait lang. Ano naman si baby? Okay lang, naabutan namin yung deck, eh. Pag-gala-gala ka, compress lang. Habulin tayo ng bis kasi nagpapa-MMR tayo, eh. Ano naman ang gagawin natin sa kanila, eh. Macro. Tara, galaw. Okay lang yan. May BL na tayo pa, eh. Ang hinakitlit. Ito, slow. Up. Gago. Tayo na sa inyo yan. Ready, 1. Up. Dabaw. Atras after 1. Atras. Macro lang. Dito lang, LS muna dito, boy. Ito, buka. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Walang Chain. repeat. Up. Tangina. IC, boy. IC, isa pa. Ready, combo. Up. Ready. 1. Repeat. Up. Ayup. Walang repeat. Tangina. Sana si baby. Wait lang. Hintayin natin, boy. Okay. 1 minute, boy. 1 minute. Hindi na yata mag-online, eh. Okay, tara, galaw natin, boy. Okay, babap lang. Tara, 3, 2, 1, tara, kanan. Sa likod niyo ako, pre, oh. Macro. Nako. Ano? Ready. Low. Dikit. Ready. Slow. Yun po yan, eh. Slow. Layo ka, Nixie, slow. Up. Abot na yata natin, eh. Ready, 1. Hindi abot, pre. 1. Up. Atras, Ready, chain. Ito lang. Wala tayong light speed, pre. Dito lang. Okay, LS lang, boy. Okay, isa lang FS natin, pre. I-maximize natin yung MS, pre. Mahaba pa yan, oh. Tara, macro. 10 seconds pa yun, eh. Macro. Ayun, already slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Wala na. Sige, nandiyan pa kayo. Dikit kayo. Isa pa, ready, combo. Up. Sakto yan, ubos yan. Ready. Chain. Up. Wago, sakto, sabay. Patay din si, si Chambe. Pero kuha mo yung lahat. Hati kayo. Boy. Sakay. Nandyan. Dito ako sa bakal. Hindi ko alam kung anong kulay ito, eh. Green. Apak rin. Dali, apak rin. Oh, dito sila. Andiyan sila. Wait lang, wag. Nandiyan lang. Apak lang, dito lang. Suntunin natin din. Wala na rin oras, please. Ayun, ready, 1 up. Ay, pasok nyo na dyan kung gusto nyo. Dito lang, bis. Dito lang sa bis. Wala na rin oras, eh. Ayun, ready. Chain. Up. Okay lang yan. Okay na yan. Ready, 1. Up.
Ready, chain up. Sige lang, nice G, nice G, nice G. Gago, nakarami si Nixie. Gago, 19 kills, 29 reso. Nakailan yung ano? Top 10 ka pa pala, boy. Oo, Taas bro. mo naman. Wala, gago. Hindi